pagi, selamat begulai enggau kami besembiang nengah chara online ari Ministri Jaku Iban Gereja Saint Faith Kuching. Kena ngempurun ke gempuru kitai pagi tu, aram kitai besampi. Jaku Tuhan ba Masmur 19, Lantang semua sida ti manah ulah, nadai penyalah, sida ti diau nitihka adat Tuhan. Lantang semua sida ti nitihka pesan Iya, sida ti ngasika Iya enggau abis ati. Apai, ke pagi tu Tuhan, kami datai ngagai Nuan Tuhan. Kami nyerah ati, runding, pikir kami apai. Ngagai jari Nuan. Tuhan, kami mai pengidup kami. Kami ngangkat jari kami. Kami muji nama Nuan, Tuhan. Laban dalam sehari-sehari apai, kami bisi pengelantang lebuh kami diau nitihka Nuan apai. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kitai tau betempik jari ba rumah tauka ba dini endur kitai lebuh kitai enggau kami sembiang tu. Maya tu ku datai baru Ngagai nuan Tuhan ku bisi penguku Ku angkat jariku ku muji nama nuan Tuhan nuan meh semuanya. Sari-sari udah ku asai Enggau nuan Tuhan ku bisi pengelantang Pegai meh jariku Iring meh jalaiku Tuhan nuan meh semuanya Haleluya. Haleluya manyung hosana Haleluya glory ke nuan Haleluya manyung hosana Terpuji meh nama nuan Maya tu ku datai baru Maya tu ku datai baru Ngagai nuan Tuhan ku Ku angkat jariku Ku muji nama nuan Tuhan nuan meh semuanya Sari-sari Sari-sari udah ku asai Enggau nuan Tuhan ku bisi pengelantang Pegai meh jariku Pegai meh jariku Iring meh jalaiku Tuhan nuan meh semuanya Haleluya Haleluya. Tuhan Jesus Kristus ya Tuhan Jesus Kristus ya Tuhan Ba serata dunya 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 Semina Iya, semina Iya Tuhan semua bangsa Siti Tuhan ke semua Siti jalai nuju penebus Jesus Kristus ya Tuhan Jesus Kristus ya Tuhan Haleluya Tuhan Nuan udah ngamat ke semaya diri nuan Tuhan. Lalu nuan manah, nuan manah enggau kami apai. Terima kasih ke nuan Tuhan. Salam sereta selamat pagi semua ti enggau kami ari rumah tauka physically members aaa gereja recording members sama datai awakka Tuhan merekat bala kita. Amen. Jadi pagi tu kitai dah masuk ke minggu ketujuh Trinity lalu kitai berengkah ke sembahyang kitai enggau jaku Tuhan. Lebuh Jesus niki ke tebing, iya lalu tepeda mayuh orang, mayuh amat orang. Lalu iya sinu ke ati sida, laban sida baka bedus ti nadai orang ngibun. Iya lalu belabuh ngajar sida mayuh macham utai. Tuhan enggau kita. Aram kitai sama nyebut sampi penuchi, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti diteka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan, asuh tuchi peraga ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu kemesai ke nama Nuan. Ti kudus, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Aku okay. Semayang uh, pengepas ati laban Allah Taala rindu ke kitai manusia yang meri anak tunggal ya Jesus Kristus pengidup kitai Ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngangku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam perindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa. Sorry. Sama bala nyebut, Allah Taala di bentu bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda nibuh. Ulih pengelemi, ulih ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu suap kami betuai Nuan enggau ulih ti badas awakka kemesai nama Nuan. Amen. Allah Taala ti madu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi ke minggu tu, Tuhan ti kasih, Nuan udah nyediaka orang ti rindu ke Nuan utai ti manah ti ngilung penemu kami. Iri ke dalam ati kami pengerindu ke Nuan ti baka nya. Awakka kami ti rindu ke Nuan dalam semua utai deka nerima utai di kesemaya Nuan ngulih ari ke ti dikaka kami. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu pegai perintah enggau Nuan, Apai, besaup enggau Roh Kudus, enda Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai duduk ke dinga jaku Allah Taala. Bacha Injil kitai ke pagi tu diambi Mark bagi 6 ayat 30 sampai 34 disambung 53 sampai 56. Sida rasul pulai lalu begelumu ngelingi Jesus, lalu madah ngagai iya semua utai ti udah dikereja enggau diajar sida. Iya lalu bejaku ngagai sida, Aram kitai mupuk ngagai endur ti sunyi, kediri kitai aja, lalu belelak dia enda lama. Laban mayuh amat orang datai pulai, datai ke Jesus enggau bala murid iya nyau nadai peluang alai makai. Sida lalu mupuk ngena perau ngena sebuah perau ngagai endur ti sunyi kediri sida aja. Tang mayuh orang meda sida bekejang lalu ngelala sida. Nya alai sida berumban-rumban datai ari semua negeri lalu datai ba endur nya dulu agi ari sida. Lebuh Jesus niki ke tebing, iya lalu tepeda mayuh orang mayuh amat orang. Lalu iya sinu ati ke sida, laban sida baka bedus ti nadai orang ngibun. Iya lalu belabuh ngajar sida mayuh macham utai. Ayat 35. Lebuh sida udah ngelayang ke seberai, sida lalu sangkai di Genesareth, lalu nanchangka perau sida. Lalu sida angkat ari perau. Orang mayuh lalu tekala nya ngelala Jesus. Sida lalu berumban nesau orang mayuh di serata menua nya, lalu bebaikka orang ke ke sakit ngena peninduk sida ngagai sebarang endur alai sida ninga Jesus bisi. Lalu di seberang endur digagai Jesus, di sebarang endur digagai Jesus, nemuka genturung pendiau, negeri tauka di umai, sida ngalika orang ke sakit ba sebelah pasar, lalu minta iya nejuka sida ke sakit negu punting serayung iya, lalu semua orang ke negu serayung iya gerai magang. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Duduk ditu kitai ngangau menyadi kitai Larry de Robert meri jaku ajar ngagai kitai pagi tu. Shalom enggau selamat pagi menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan laban kitai sekali agi ulih besembiang ngena chara maya tauka ngena chara online pagi tu. Sebedau aku bekunsi ke jaku Tuhan, aku mai kitai besampi dulu. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai, pagi tu aku nyerahka diri empu ngagai Nuan awakka Nuan Ngena aku bekunsi ke jaku Nuan, lalu besampi awakka Nuan meri aku Roh Kudus Nuan awakka ngiring aku sepemanjai aku ngenataika jaku Nuan pagi tu. Besampi mega ke semua kami ke ninga jaku Nuan pagi tu, awakka kami sama bela muka ati ngambika jaku Nuan tau nyadi berekat sereta betumbuh dalam semua kami. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Kitai pagi tu udah ninga uh, Injil ti dibacha tauka dungkup pemiga tu ti dibacha menyadi kitai Subdeacon Gilbert tadi. Iya nya nyerita pasal Jesus enggau murid iya ti nusui berita manah sereta Jesus ti ngayanka kuasa iya Lalu ulah tauka respon orang mayuh ti udah ngelala sereta nemu tauka kala meda pengawa ti dikereja Jesus. Lalu kitai mega ninga Jesus da ti ti sinu ati meda orang mayuh ti datai ngagai iya. Pia mega kitai mega ninga pengiruh Jesus enggau bala murid iya Ngintu tauka mela orang ti enda putus-putus datai ngagai sida. Tema jaku ajar kitai ke pagi tu iya nya ngiga enggau mela Kristus dalam semua orang. Jaku ngiga tu tauka mela Tuhan tu suah endar didinga kitai. Lalu lebuh kitai ngiga ninga jaku ti munyi tu dipelabaka aku, Siku-siku kitai engka berunding ngumbai Tuhan nadai ba pengidup kitai. Engka bisi mega sekeda kitai ngumbai pengawa ngiga tauka mela Kristus tu semina patut dikereja bala pederi, bala pastor enggau bala tuai gerija ti nguluka sembiang. Jadi jaku ngiga tu mai erti baka kiruh, beguna ke jam, beguna ke penemu enggau mayuh pengiruh ti bukai. Menyadi dalam Kristus, aku pechaya amat ke semua kitai ti enggau sembiang pagi tu udah nerima Jesus nyadi Juruselamat dalam pengidup kitai. Kitai bisi Roh Kudus ti diberi Iya ngagai kitai. Reti nya, reti nya Tuhan Jesus bisi dalam kitai. Ba Efesus bagi dua ayat 22 bisi madah munyi tu, Lalu dalam Iya kita mega didi kita mega didirika nyadi rumah alai Roh Allah Taala diau. Nya alai nama reti Tu dalam pengidup kitai Kristian. Kitai mesti bebendar ngemansangka pengidup roh kitai awakka awakka pengidup Kristian kitai betumbuh lalu kitai lalu lalu kitai ulih nyemak tauka ngerapatka kaul kitai enggau Tuhan. Tu mih pengidup ti patut dikembuanka kitai. Lalu tu mih reti ngiga enggau mela Kristus ba semua orang. Lalu ukai ungkup bala pederi tauka bala ketuai gerija aja. Semua orang lalu ukai semina ungkup ke bala pederi aja. Aku Ngasai ngemansangka pengidup roh ti ukai pengawa ti senang. Iya begunaka peneka ti tinggi ari segi magi jam enggau disiplin kitai empu. Puji Tuhan, Injil ti dibacha kitai tadi mayuh utai ti beguna bendar ti nyadi ke pelasar jaku kunsi aku ti tau nyadi ke teladan pengidup aku enggau nuan. Nyadi poin keterubah, kitai ninga Jesus nusui berita manah enggau ngayanka kuasa iya. Ke bendar berita manah ti ditusui Jesus enggau murid iya iya nya pasal Perintah Allah Taala. Nyadi tu ti ngasuh orang balat endar alit ati. Nyadi kitai tau meda ba emak enti kitai ka nama utai ti ngasuh sida latih kitai tau meda ba emak bagi enam ayat 15 ngagai ayat 14 ngagai 15. Okey aku nibuh macha nya. Nyadi sapa orang ti nemu pasal perintah Allah Taala? Laban lebuh maya nya semina Jesus aja ti nemu ti nemu Perintah Allah Taala laban Iya endang Allah Taala. Kelimpah ari nusui Berita Manah, Jesus mega nunjukka kuasa Iya lebuh Iya ngeraika orang ti sakit. Nama reti tu? Nama reti tu ba kitai? Reti nya, kitai ukai nyembah Tuhan ti sebarang. Utai ti ditusui Jesus udah dikamatka nengah pengangkat iya ari mati. Ba poin tu, tu mih utai ti patut ditemu kitai, awakka kitai ulih enda awakka kitai enda nemu awakka kitai ulih ngelala Tuhan kitai ke bendar. Laban enti kitai enda nemu Tuhan, ari jaku giga nya tadi, kitai mega enda ulih tetemuka Iya. Tambah mega, Iya Tuhan ti idup lalu bisi belama iya. Nya alai, kitai enda tau kakang ati ke Tuhan kitai. Kitai patut ngelengkaka runding kitai munyi ti dipadahka aku tadi iya nya kitai semina ngasuh bala pederi, kitai ngarapka bala ketuai gerija aja ngereja pengawa Tuhan. Nyadi poin aku kedua iya nya ulah orang mayuh ti udah nemu sereta ngelala Jesus. Kitai meda ba Injil tadi sida berumban betesau ngagai semua orang. Enda ngira pangan sida laban sida kaban sida tauka orang bukai, sida mega kiruh. Bebaik ke orang ti sakit ngagai Jesus lalu nitihka Jesus di sebarang endur tauka di sebarang genturung pendiau ti alai Jesus bisi didinga sida. Nyadi beteladanka ulah orang mayuh tu, kitai patut angkat enda lembau ngatur enggau magi jam kitai berengkah ngiga Tuhan tauka ngenyemakka diri ngagai Tuhan. Laban reti ngiga tu nama kebuah kitai ngiga? Ngiga tu reti nya kitai ka ngenyemakka diri ngagai Tuhan ngambika iya bisi ba kitai. Utai tu iya menyadi endang amat tusah. Tang kitai pechaya enti kitai bebendar deka nyerahka diri ngagai Tuhan, ngasai sereta bisi kaul enggau Iya, kitai patut uhh tauka kitai ulih tetemuka Tuhan, kitai patut ke satu kereja pengawa ti manah ti tau mai pemaik lalu ngelarika diri ari pengawa ti jai. Ti datai ari kuasa pemetang. Tuhan kitai kudus menyadi, lalu Iya ka ke kitai, ka ke pengidup kitai sama sebaka enggau Iya. Reti nya, Iya ka ke kitai ngereja utai ti manah. Ba Masmur bagi 34 ayat 14 ngagai 16 bisi madah munyi tu, Lengka ke penyai lalu kereja utai ti badas, giga pemaik enggau pengabis ati kita. Tuhan ngemataka orang ke lurus lalu mendingka sabak sida. Reti nya, enti kitai ngereja utai ti manah enggau pengabis ati kitai, Iya ngemata enggau mendingka kitai. Utai ti patut dikereja kitai kedua, beri tauka tuang ke penyinu kitai ngagai Tuhan. Nuan mesti meri pengerindu enggau pengasih ke Tuhan. Tu sama enggau ulah Tuhan ti sinu sereta kasihka kitai. Enti kitai nadai pengerindu ke Tuhan, baka ni ku kitai? Bekeni ku iya ka rinduka kitai. Ba Masmur mega bagi 55 ayat 22 madah, Serahka penusah nuan ngagai Tuhan, lalu Iya deka nyaga nuan. Iya nadai kala negu Iya nadai tala nejuka orang ke lurus. Allah. Tu meh pemanah Tuhan kitai enggau Tuhan kitai ba pengidup kitai. Nyadi ketiga, Buai tauka tinggalka runding enggau pengawa ti jai, semua utai ti dikedeka enggau semua utai ke kedeka datai ti laban semua utai ke deka nya datai ari runding kitai neh. Bai ke manah tauka jai, runding ti jai tau ngasuh kitai tesat lalu runding mega ngasuh kitai terunda-runda. Enggau utai ti dipeda kitai, ti mai kitai lemi dalam pengarap. Ku Isaiah madahka kitai, iya munyi tu, Kuing ngagai Tuhan lalu besampi ngagai Iya. Laban Iya diatu nyau semak awakka orang ke jai ninggalka jalai pengidup sida lalu ngubah chara sida berunding, awakka sida nguingka diri ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Nya endang kasih lalu jampat ngampun. Nyadi poin kitai ke empat nyadi mela Tuhan enggau pengabis ati nyerahka diri enggau runding ti deka mela. Nyadi ditu kitai bejaku pasal mela. Nyadi kitai mega tau meda ajar tu ditemu kitai ba Bansa Israel bagi 28 ayat 9, Iya tu bejaku ngagai Solomon. Iya nyebut jaku Tuhan munyi tu, Anak, aku ngasuh nuan ngaku Allah Taala ti disembah apai nuan, nyadika sembah Allah Taala nuan lalu betuaika Iya enggau enda bebagi ati. Nyadi kitai enda dasuh bebagi ati sereta enggau runding ti seruran ransing. Iya nemu semua runding enggau pengingin kitai enti kitai mansang ngagai Iya. Iya deka nyambut nuan tang enti nuan ninggalka Iya, Iya deka ngelengkaka nuan belama. Nyadi pesa nyadi ajar nya Tuhan tauka ari ditinga kitai amat berat. Nyadi iya ke lima. Kangau lalu besampi ngagai Tuhan nyadi tu pengawa ti pemadu beguna kena kitai bejaku enggau Tuhan. Eh. Kitai ulih ngenataika utai ti dipinta kitai ngagai Tuhan. Ba Jeremiah bagi 29 ayat 14 ngagai ayat 12 ngagai 4 madah munyi tu. Nya baru kita deka ngangauka aku Datai dulu besampi ngagai aku, lalu aku deka ningaka sampi kita. Lebuh kita ngeninga aku, aku deka tetemu, eh kita deka tetemuka aku, lalu enti kita ngiga aku enggau pengabis ati kita, kita deka tetemuka aku, lalu aku deka mai kita pulai baru ngagai menua kita empu. Nyadi iya ke iya kelima nyadi ha iya kelima nguing ka jaku Tuhan eh ninga ka jaku Tuhan nengah Bup Kudus. Nyadi tu utai ti pemadu beguna laban semua jaku Tuhan bisi dalam Bup Kudus. Kitai ukai semina ha Iya ukai semina nambahka penemu kitai pasal beguru tang Tuhan ulih bejaku enggau kitai ari Bup Kudus ti dibacha kitai nya. Nyadi nya bisi lima tauka enam iti tadi chara kitai ulih betemu tauka begulai tauka ngiga Tuhan. Nyadi poin aku ketiga Ari Injil ti dibacha kitai tadi, Jesus sinuka orang mayuh ti datai ngagai iya. Okey. Jesus bekereja ke orang mayuh ti begunaka iya. Iya ngajar sida mayuh macham utai kelimpah ari ngeraika sida iya ti sakit. Reti nya Jesus ditu. Kasih sereta sinu ke orang ti betul-betul deka ngiga Iya. Iya ngena kuasa Iya ngeraika orang ti sakit dipelaba aku. Laban lebuh maya nya kelia, orang enda tentu nemu sapa Jesus ke bendar iya. Laban Iya selalu madahka diri Anak Mensia. Tang ari meda kuasa iya sida iya lalu bechaya nya ti ngasuh sida iya tadi uhh nyentuk ke sida nya tadi uhh ngasuh Jesus semina negu tauka orang sakit semina negu puting uhh puting serayung iya aja pin sida ti sakit tau gerai. Nyadi kitai diasuh mega diasuh mutus ati sereta keran deka ngasuh Jesus negu ati kitai. Tentu mayuh pemanah ti deka ditemu kitai enti kitai udah idup semak enggau Tuhan. Nyadi manah bendar laban Tuhan kitai manah, nya alai awakka kitai ngena peluang tu ngasuh Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Ditu enti kitai bisi pengurang dalam diri tauka nengah sampi kitai pechaya Tuhan deka nulung kitai. Kitai suah bendar ninga jaku kunsi ari bala menyadi kitai ti suah nerima berekat ari Tuhan. Sida ti udah bisi pengidup ti baru tu tau nyadika peransang semua kitai. Nyadi poin aku keempat, ari Injil ti dibacha kitai nya tadi, pengiruh Jesus enggau murid iya ngintu tauka mela orang ti enda putus-putus datai ke datai ngagai sida. Sida nyau nadai bisi maya kena sida iya ngenduh, maya kena sida belelak tauka makai. Tang sida tetap terus mela orang mayuh ti datai. Beteladanka pengawa Jesus enggau murid iya nya, kitai mega patut baka Jesus, mela sereta ngereja tauka ngiga utai ti kedeka iya tauka ngaga utai ti kedeka iya. Enggau tu kitai patut bekunsika penemu enggau orang lalu nyerahka diri ngambika ulih dikena Jesus. Nitihka ungkup ti ulih ditapi kitai. Laban kitai nemu kitai tiap-tiap iku kitai nya tadi bisi pemeri ti datai ari Tuhan enda sebaka. Mela Tuhan dikereja kitai enggau patut dikereja kitai enggau penuh pengerindu enggau beterima kasih. Laban berekat Tuhan datai ari kitai ti selalu meri terima kasih ke pemanah Iya. Mela Tuhan mega siti jalai kitai malas pemanah Iya dalam pengidup kitai. Mayuh alai kitai ulih mela Tuhan ba ruang bilik kitai nyadika ruang bilik ti ngembuanka pengerindu Tuhan. Ba gerija kitai patut terlibat enggau aktiviti ti besangkut paut enggau kereja mela Tuhan baka ba house group, Bible study. Nyadi kaban gerempung ti besangkut paut enggau pengawa Tuhan. Nyadi ari empat iti poin ti disebut aku tadi nyadi kit ti diambi aku ari Injil ti dibacha kitai nya tadi kitai ulih beratika ngiga enggau mela Kristus tu enda ulih dipisahka kitai tau enda tauka enda ulih diserara kitai. Kebiah kebuah pia laban tuju ngiga Tuhan ngambika kitai bisi kaul enggau Iya. Enti bisi kaul enggau Iya, Iya ulih bekereja dalam pengidup kitai. Lalu kena kitai beterima kasih ketegal Iya ti bisi dalam pengidup kitai, kitai patut ngereja utai ti kedeka Iya. Nama utai ti kedeka Iya? Nyadi sekeda ari utai ti kedeka Iya, Iya nya meritaka Injil munyi ti disebut aku tadi. Angkun ke pengawa gerija enggau pengawa bukai ti udah disebut aku tadi neh. Nya tanya ngagai kita empu. Ulih kitai ngereja pengawa tauka mela Tuhan enti kitai nadai pengidup ba Iya? Nyadi saut kitai engka ulih. Tang menyadi utai ti dikereja kitai tauka nuan enggau aku dikereja kitai enggau ati ti enggau ati ti enda rindu tauka enggau ati ti ukai enggau ati ti lurus tauka rindu. Tang, pengawa Tuhan dikereja kitai enggau patut dikereja kitai enggau ati ti lurus. Iya ti mai berekat ngagai nuan enggau aku. Nya alai menyadi dalam Kristus aram meh kitai mela alam kitai sama bela berunding. Jaku kunsi aku ke pagi tu, serahka diri ngagai Tuhan awakka pemanah Iya kitai awak hari pemanah Iya kitai ulih begempung ngereja pengawa ke Tuhan. Nya alai nya aja jaku kunsi aku. Terima kasih. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai sekali agi kami beterima kasih ngagai nuan pagi tu. Besampi awakka kami diberi nuan ati ti rindu sereta ransing deka ngiga sereta semak enggau nuan lalu ulih ngereja pengawa nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Aram kitai sama bediri nyebut batang pengarap kitai nyadi orang Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati, lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega lalu duduk mua ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku seruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti dikelika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa. Ngami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ke datai. Amin. Duduk dulu sebedau aku ngangau menyadi kitai sampi pinta. Dulu aku ka madah dua tiga iti jaku padah kitai ke pagi tu. Lalu siti keterubah iya nya Aku uhh madah ditu minta kita ingatka kita ti enggau Diocesan Discipleship Prayer Workshop, DDTBW, uhh kena 22 ari bulan tujuh iya nya hari empat tu pukul lapan setengah pagi sampai lima lemai. Lalu enti kita ti udah register, kita ingatka maya tu 22 ari bulan tujuh, hari empat tu pukul lapan setengah ngagai pukul lima lemai. Hari empat tu kitai nadai kerja gawa ya. Lalu siti uhh madahka maya 30 Biennial Diocesan Synod Meeting diubah. ngagai tujuh hari bulan 11 ngagai 10 hari bulan 11 2021 lalu clergy, eh, clergy retreat diubah ngagai 4 November bulan 11 ngagai 6 bulan 11 ba gereja besai St. Thomas. Minta semua kita bersampi ke Beno Diocesan Synod Meeting tu enggau clergy retreat. Awak ke lebuh maya sida meeting tu Tuhan merekat lalu meri sida pengelandik penemu ngiring gereja kitai diocese kitai. Siti agi kitai meri penyinu ati ngagai menyadi kitai Mas uh, Manho enggau sida sebilik ti atas pemati bini iya Medan Menya Ge Senggeling ti udah nadai kena 11 hari bulan 7 tu tadi enggau niang menyadi kitai Madam Marilyn Pelat Janggat ti udah nadai 20 12 hari bulan 7 tu tadi. Besampi minta Tuhan meri pemaik pengelantang enggau mungkur sida ti ngulit lebuh maya pengerin uh, maya lebuh sida ngulit tu. Ketiga uh, ke keempat jaku padah ke uh, ke pagi tu mega madah ke upis kitai ditutup kena 20 hari bulan 7 hari 2 enggau 22 hari bulan 7 hari 4. Upis dekat dibuka baru 21 dekat dibuka baru hari 3 ya. Adunya 21 hari bulan 7 21 enggau 23 hari bulan 7 tu. Nya tutup 20 enggau 27 hari bulan 7 dibuka 21 hari 3 enggau 23 hari bulan 7 hari 4 dibuka ya. Lalu siti lagi kita ingat ke kita mesti dekat meri pemeri ya. Kita semua diperansang meri ngagai gereja kita ya, lalu meri terima kasih ngagai Tuhan, berkat Tuhan ngagai tiap iku kita, beri ke pemeri kita pasal church fund, ministry fund, offering fund, K and Share fund ngau pemeri bukai. Kita tahu nganjung pemeri kita ngagai upis up, parish kita ngena online banking ti disebut bak screen ditu. Okey, nyalai minta kita ning, ngingat ke utai di padah kita ke pagi tu. Ngau tu aku lalu ngangau menyadi kita Larry de Soeng naik kita sampi pinta. Aram kita bersampi ke eklesia serta ke semua manusia dalam dunia tu. Lalu beri terima kasih ke semua pemanah Allah Ta'ala bok kita. Allah Ta'ala ti pemadu berkuasa, apai kami ti di serega. Nuan udah bersemaya dekat ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Keriang ke Datuk Donald Jude, Bishop kami, ke Eklesia Nuan ti bertuai ke Kristus. Awak ke semua orang ti ngaku nama Nuan tau bergempung dalam pemendar Nuan, bergulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandang kemulia Nuan di dunia. Tuhan, kami mega nyerah ke Sapit Bishop Nelson Ugas, ngau semua padri kami, Reverend Kenan Bradley, Reverend Stephen, Reverend Sika, Reverend Ivor, ngau Reverend Michael Pe. Awak kenuan seruran ngiring serta ngiri sidak ngena penemu dalam kena sidak berjalai ke pengawak sidak kemulia nuan. Kami mega meri bala bini ngau anak sidak ngagai nuan Tuhan. Awak ke sidak mega tau nyadi teladan ti manah ti ulih dicuntau orang. Kami mega bersampi ke bala subdeacons ngau lay leaders sawap sidak maya sidak berjalai ke tanggung pengawak. enggau ati ti ransing. Iri sida mega ngena penemu enggau penemu penau ti datai ari Nuan. Tuhan intu ibun mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih Nuan dinga ke sembiang kami. Meri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iri menua kami, Malaysia, enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Governor, Kepala Menteri Sarawak enggau semua ketuai ti megai kuasa ngagai nuan. Iri sida enggau penemu mega penau enggau ati ti lurus maya sida merintah menua kami. Tuhan nuan nemu diatu dunya benung betapi enggau penusah covid 19. Mega virus varian ke agi diatu mengkang nyadi. Taja baka nya Tuhan kami nang sigi pepanggai ba nuan. Lalu terima kasih laban mayuh orang udah meri vaksin, nerima vaksin. Awak ke nuan negu ati orang ti agi kakang nerima vaksin tu lalu bisi pengarap ba vaksin tu ulih ngelindung sida ari dijangkit covid 19. Kami mega beterima kasih Tuhan laban diatu ekonomi kami udah dikemendar dibuka. Mayuh orang mupuk bekereja lalu baru tauka bejalaika bisnes lalu tu ulih ngelempungka pemerat pengidup sida dalam penatai pemisi sida. Kami mega nyerahka politik menua kami lalu minta nuan merekatka sesi parlimen ti deka bersidang enda lama agi. Meri penemu enggau semua ahli parlimen ngambika sida ulih sepenemu mutarka utai ti ditapi menua diatu enggau manah. Laban ba satu Peter ayat tiga lapan, Ke pengujung iya, semua kita enda tau enda segempung dalam roh, siru enggau pangan diri, rinduka pangan diri, nelap enggau pangan diri, sereta baruh ati. Tu sampi kami ke Ketuai Menua kami, Tuhan. Kami mega besampi ke pengawa bepilih negeri Sarawak ti deka diadu, diatur awakka pengawa tu mujur dipejalaika ulih berekat Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Meri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri baka Kristus ti rinduka kami. Diatu sekula apin ulih dibuka lalu bala nembiak mengkang belajar ari rumah ngena online learning. Minta nuan nyaup bala nembiak tu ngambika sida seruran ransing belajar sereta ulih numpuka runding ba pelajar sida. Besampika apai indai sida ngambika nyukung sereta ibuh ke pemansang pelajar anak sida. Tuhan kami minta nuan mega negu ati kami ngambika kami bisi ati ti sinu ngagai orang ti suntuk enggau sida ti kurang dalam penatai pemisi. Asuh kami meri enggau ati ti gaga ngagai Care and Share Fund Gerija Saint Faith kena mantu sida tu laban ba dua Korin semilan tujuh B nuan madah, Nuan rindu ke orang ke meri enggau ati ti gaga. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebih agi, kami ka ngingat ke Wellington Tindin, ke agi nat ke pemedis ba tubuh. Nuan Tuhan ulih ngerai ke orang 2000 taun kelia. Nadai utai enda ulih dikereja Nuan. Nuan ka meda pengarap kami Tuhan. Lalu maya menyadi kami Wellington Tindin tu datai ngagai Nuan, Nuan tetap deka ngerai ke iya Tuhan. Nuan tetap deka enggau iya mega Tuhan. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Berekat mega ubat enggau semua perengka ti dikena ngubat sida. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Dinga ke kami, lebuh kami ngingatka sida ti udah mati ti arapka Kristus. Ke pagi tu, bala menyadi dalam Kristus, kitai ngingatka Benya Senggeleng. Kitai mega ngingatka Marilyn Pelat. Nitih ke semaya nuan ba 1 Tesalonika 4 ayat 14. Laban kitai arap ke Kristus Jesus udah mati, lalu udah angkat hidup baru, nya alai ulih Jesus Allah Taala dekat mai ngau ya orang ke udah mati. Kami percaya Tuhan menyadik kami benya ngau Marilyn Pelat Tuhan udah bo ibuan jari nuan. Nya alai kelantang megak ruang bilik sida ya. Ke agi ngulit lalu meri pengering ati ngagai sida ai Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Nya alai anda lati begulai ngau Gereja Saint Faith, patron kami, ngau semua orang tuci. Kami meri diri sampang ngau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Tuhan. Tuhan Jesus, kami berterima kasih ke jakuk nuan pagi tu. Nuan Tuhan ke penuh ngau penyinu. Nuan Tuhan ke penuh ngau pengasih. Apai awak ke jakuk nuan Tuhan ke dekat ke kami ngembuan ati ke sinu Tuhan. Awak ke kami ulih ngena pengawak manah ke dikerja kami, ngenatai ke penyinu nuan Tuhan, ngagai orang Tuhan. Kelebih lagi maya dunia Tuhan ke benuang dia tu napi pandemik COVID-19. Apai awak ke nuan Tuhan ngau kami. Kelebih lagi Tuhan pengasih pengerindu nuan, penyinu nuan. Bisi buat tiap-tiap ikut bala kami Tuhan. Apai nuan dak nejuk kami, nuan dekat ngau kami Tuhan. Kami berterima kasih Tuhan ke jakuk nuan pagi tu. Nyak karakter nuan Tuhan Jesus. Nuan Tuhan ke sinu, nuan Tuhan ke kasih. Lalu Tuhan kami kena biak nuan, kami megak Tuhan inherit, Tuhan megak bisi. Utai ke berkenyak, ia nyak penyinu ati ngagai orang ke tusah, orang ke tasah, orang ke pedis. Tuhan, apai, cuba kasih Tuhan ke jakuk nuan pagi tu apai. Lalu kami nyerah ke sampi kami tu, apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal anak nuan, Jesus Kristus ti penebus kami. Amen. Amen. Aram kita bersampi ngadap ngagai Allah Taala ti dikerindu ke kita. Allah Taala ti ditemu kita dalam anak ya Jesus Kristus. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu nuan ti mata kami tamak kitu. Jari kami ndak tuci, ati kami ndak bersedia. Kami ndak patut makai teda di baruh meja nuan. Tang nuan Tuhan petara ti penebus kami, lalu magi ruti nuan ke orang ti berdosa. Nyalai tuci lalu tupi kami ngena tubuh ngau darah anak nuan ti berga. Awak ia tau diau dalam kami, lalu kami dalam ia. Awak ke kami sama ngau bala Eklesia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam perintah nuan. Amen. Spiritual Communion. Ko Jesus dinga nuan. Aku berdiri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa aku lalu muka pintu, aku dekat tamak lalu makai ngau ia. Lalu ia dekat makai ngau aku. Tuhan Allah Ta'ala, nuan nyedia ke meja ke kami, lalu tajak kami dia tu ndak oleh nyambut sakramen nuan ti kudus. Oleh pengasih nuan, buka hati kami nerima anak nuan ti diberi nuan ke kami. Jakuk nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah ia disangkal ngambil roti, lalu berdoa ngau murid ia nyebut, sambut pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gagak tu kena ngingat ke aku. Baka minyak megak udah tebuk makai, ia ngambil mangkuk lalu nyuak ke ia ngagai sida. Ku ia, irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidup ke kita ngau orang mayo, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ka belama lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, ngagai kitai ke besembiang di rumah, diatu aku mai semua bala enggau kitai besembiang lalu nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan, Tuan Jesus Kristus, ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang Nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima Nuan ngena Sakramen Kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Pengerindu Tuan Jesus Kristus mai nuan semak enggau Iya. Kuasa Tuan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama iya. Dalam nama Kristus. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Kudus Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melaya. Dalam nama Kristus. Amen. Ok, sebedau kitai ngujungka sembiang kitai, kitai deka mai sigi lagu Ninggika Nuan Tuhan. Ba Masmur, Nuan udah ngaga aku, lalu ngasuh aku likun. Beri aku pemereti ati ngambika aku tau belajar ka adat Nuan. Thank you Jesus. Ninggi ka Nuan Tuhan. Ku meri puji ngagai Nuan Tuhan ke pengasih Nuan ku belagu muji nama Nuan ti kudus. Laban nuan pemendar aku, ngagai nuan aku arap. Naka meh mulia nuan Tuhanku, Ku rindu meda ke nuan. Ningi ke nuan Tuhan. Lebih ari langit. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Ninggi ke nuan Tuhan. Lebih ari langit. Mulia nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Ku meri puji ngagai nuan Tuhan. Ku meri puji ngagai nuan Tuhan ke pengasih nuan. Ku belagu muji nama nuan ti kudus. Haleluya. Laban nuan pemendar aku, ngagai nuan aku arap. Naka meh mulia nuan Tuhanku, ku rindu meda ke nuan. Ninggi ke nuan Tuhan. Lebih ari langit. Pemesai nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Ninggi ke nuan Tuhan. Lebih ari langit. Mulia nuan Tuhan. Mulia, mulia nuan Tuhan. Mulia, mulia nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Mulia nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Haleluya Tuhan. Kurabara syakaraba shikidididi. Thank you Jesus. Terima kasih Tuhan. Berkat ke semua kami apai. Ruang bilik kami. Pengawa kami. Sekul anak kami apai. Tuhan, kami nyerah semuanya ngagai jari Tuhan. Tuhan, kami nyerah ke penyakit apai. Ki ngelekai ba menua kami diatu Tuhan. Tuhan, kami mega nyerah ke jari Nuan. Kami nemu Tuhan, jari Nuan enda pandak apai. Jari Nuan panjai. Nuan deka merekat, Nuan deka ngeraika semua kami apai. Nuan deka merika kami utai ke chukup ti diguna kami mega Tuhan. Orang ke suntuk pemakai, orang ke suntuk utai ke diguna Tuhan. Pintu serega deka tebuka lebuh kami ngangauka Nuan apai. Lebuh kami minta ngagai Nuan Tuhan. Thank you Jesus. Terima kasih apai ke jaku ajar. Terima kasih ke lagu puji lagu sembah kami apai. Semuanya kami nyuak ke nuan Tuhan. Kami beri ke nuan apai. Kena kami ngeninggi, kena kami ngemuji ke nama nuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji, nuan patut nerima sembah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kami nyerah semua sampi kami tu apai. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya.